Azul, azul d rrbeḥ yakk fell-awen, ssarameɣ aql-iken akk bxir wa ɛla xir i tettilim ay imsefliden-iw imeɛzuzen. Ilmend n tmeɣra-agi ara yilin di tzeqqa n Cabaret Sauvage, anda ara yecnu ufennan ameqqran i ttɛuzzuɣ aṭas, aṭas, wagi d Lexḍer Sennan, d mmi-s n taddart-iw. Yeɛni ay imsefliden-iw, wigad i yi-yettwalin akkagi tura, ẓriɣ ahat ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ ɣef la vidéo, xaṭer imi d ass-agi i stufaɣ, nniɣ-as ad tt-id-xedmeɣ, u ad rreɣ tajmilt i mmi-s n taddart-iw. Ssarameɣ-as afud igerrzen, yefka-d lfen i teqbaylit, 30 sna i yella di lfen d wayen i d-yefka, u ssarameɣ-as mazal ad d-yefk aṭas. Am akka wen-d-nniɣ, d afennan i ttqadareɣ aṭas, aṭas. A Dda Lexḍer, ssarameɣ-ak afud igerrzen. Ssarameɣ-ak teɣzi n leɛmer. U ssarameɣ deg waṭas yid-wen ad taččarem tazeqqa n Cabaret Sauvage, yeɛni i wigad ara yebɣun ad ruḥen, ahat mazal imukan, ad d-sserseɣ le lien nnig tedwilt-agi. Ɛefsut fell-as akken ken-yawi srid ɣer wanda ara teṭṭfem imukan-nwen, i wakken ad truḥem ad twalim afennan, lfen-ines, yeɛni, acu ara wen-d-iniɣ, d waṭas deg-wen i t-yessnen, d waṭas deg-wen i t-iḥemmlen. Ma d wigad ur t-yessinen ara, qerrubet i wakken ad teẓrem lfen n ufennan n Lexḍer Sennan. Ad t-id-ɛawdeɣ, ssarameɣ-ak afud igerrzen, a Dda Lexḍer.